Jon ko woy mi finde mo 4 heures du matin kan kadi. Donc, janngo ko suumayee. Teddungal yette Jallo ɓen fop. Excuse fuu so alaa. Janngo ko suumayee, janngo en hooray. Ene ko leerombo naafugol ngo ɗo ɓe annonci ko janngo ka, c'est sûr. Mais ko leerombo ɗo naafugol ngo ka meɗen, ɓay ɗen anndi leerji ɗin change. France ɗo ko leerombo. Ɗon wayla windande en commentaire, ko 21 heures ka 22 heures. Leerombo. Ok. La famille, haray miɗo faala contact Halima. Halima Ba. En alaa ɗo e senndugol mo kanko e moodi makko. Non, wonaa objectif men on non. Objectif men on ko soutenugol mo ka justice e ka carrière makko. Ko objectif men on non. Hono objectif men on ko soutenugol mo yo wondu kanko e ɓiɗɗo makko on. Surtout carrière makko yo fuɗɗito mo. Parce que en nani ko yewti kon ka Kambel. Hay 100 000 francs guinéens o jogaaki. Hay transport o jogaaki. Donc déplacement ji ɗin Conakry ni ni no sattani mo fii. Donc haray mi udditi cagnotte. Si hawri hara Halima no besoin o cagnotte, yo noddan. Yo noddan. Beru ko heɓi to wo. Si mi hettay, mi naɓana mo. Si Allahu lanɗo jaɓi, par Orange Money. Beru ko heɓi wo, cagnotte mi hettoyay ɗi, mi naɓana mo. Cagnotte on suuɗaaki, kala ko naati ton, on yi'ay, foppu yi'ay. Haray yimɓe ɓen ko yo ɓe soutenu mo. Fii côté ɓiɗɗo makko on e côté carrière makko on o fuɗɗito. C'est facile de parler, mais il faut soutenir aussi les gens derrière. Ko yen wowlu, mais ɓaawo ton ko yen soutenu ɓe kadi. C'est important. Ko waɗi haa mi créé ɗum ɗo ko ko inni kon, hay 100 000 francs guinéens o jogaaki. Haa kamɓe ƴetti ɗin mbuuɗi ɗon, okki mo. 6 ans, o jiwo no acciti carrière makko par amour. 6 ans, himo acciti carrière makko on par amour. So waɗaano ɗum ɗon kadi, yimɓe ɓen ɓe wowlayno, ɓe inna mo jokki carrière makko, alaa dankaade moodi makko, alaa dankaade ɓiɗɗo makko on, ko si c'est comme ça. Mais o acciti carrière makko on duuɓi 6, mo mari famille, mo wonno ñamminde, mo mari équipe, ɓe o wonno wallitaade. Wonnooɓe heɓude goɗɗum ka golle makko, haani ɓe no jooɗii no habbii mo. O waɗi moodi makko e ɓiɗɗo makko en priorité, yeeso carrière makko, yeeso ɓen ɗo fof muuɗum. Hannde hino ɗo ka o fewndi ɗo. Ko ɗum worɓe fulɓe goo no ton, min naali ɓe fow, yiɗugol ɓe no metti fii. Yiɗangol ɓe no metti fii. A sacrifioto fii maɓɓe. Mais kamɓe ɓe sacrifiotaako fii maɓɓe. Fii ɓeynguure maɓɓe nden. C'est ça qui est dommage. Sinon, ko ɗum ɗon ɓe innata vrai amour, vrai giggol. Debbo ko abandonata piiji ɗin fop fii maaɗa an gorko on, baaba ɓiɗɗo makko on. Ko ɗum ɗon woni giggol. Mais kanko o waɗi effort ɗin piiji ɗon fof muɗum. Hannde, elle a rien. Ko hersini ɓuru ɗum. Ko hersini fii moodiraawo ɓuru ɗum ɗo. Ɗum no hersinani moodi makko. Ko tawata hara ɓeyngu makko, neene ɓiɗɗo makko, hay 100 000 francs guinéens jogaaki hannde. Jiwo dépensoowo nun 8000 euros fii concert makko, 80 millions fii concert makko. Tawa hara ko o sonji hay 10 euros heɓata. Si wonaa o tori, si wonaa o ñawla, o heɓata. Hino non, oya kadi no naɓi mo procès. Oya kadi no naɓi mo justice, kanko e mawɓe makko ɓen. Ko satti ɓuru ɗum? Ko satti ɓuru ɗum ɗon jama? Ko satti ɓuraa ɗum. Ko haa ɗon. Si feƴƴitii ɗon ko ittugo on tigi wonki. Mais ko muusi ko haa ɗon. En alaa ɗo e senndugol mo kanko e moodi makko. Ko kanko ƴettanta ɗum ɗon hoore makko décision. Kanko anndi so yiltitoyto ñannde goo, maa ɗum so yiltitotaako. Si ɓe wontiday, maa ɗum si ɓe wontidataa. Min côté soutenance on, ko fii no wondira e ɓiɗɗo makko on, hara ɓe senndaaka. Deuxièmement, o fuɗɗito carrière makko on. Hara o accitaali carrière makko on. On faami? O kontina carrière makko on. Fii no o fuɗɗitoro, ko ɗon mi lanndi yimɓe ɓe yo ɓe soutenu mo. Parce que on nani mo mari ni ni gimoy wona jeego ko composi, mais o waawaali yaltinde. Donc, min ko mi innata yimɓe ɓen, soutenez mo. Hay si ko 500 euros o heɓi, miɗo anndi nafay mo. Hay si ko 500 euros o heɓi, miɗo anndi nafay mo, wallitoto mo, kanko e ɓiɗɗo makko on. O waaway soodande hoore makko o faala, o déplace o, o fuɗɗito carrière makko. Beru ko o heɓi wo, miɗo anndi nafay mo. Waɗon sabu ndu lewru suumayiiru. Imo mérite soutenance. Onon fanɓe makko ɓen fof ka réseaux sociaux ɗo. Ɓay mo mari abonné dongal 1 200 000. Mi sikki feccere nde immoto daro soutena mo. En tout cas, yiɗuɓe lan ɓen fof, miɗo lanndii ɓe soutenance fii Halima. Hay si ko seeɗa. Fii no fuɗɗitoro carrière makko. Ten accudu mo kanko tun e problème ji makko ɗin. C'est vrai, naa ɗum addunoo mo ka plateau Kambel. Naa ɗum addunoo mo. Naa torago yimɓe ɓen addunoo mo ɗo de. Mais wo si satti haa feƴƴitay. Si feƴƴiti, a mara choix wowlay. Si feƴƴiti tun, si problème ji ɗin feƴƴiti tun, a mara choix a wowlay. Gooto yiɗaa vie privée mum ye yaltine ka réseaux sociaux ɗo. Gooto yiɗaa wirtugo ɓeynguure mum ka réseaux sociaux ɗo. Gooto yiɗaa wirtugo hoore mum. Gooto yiɗaa wirteede. Mais si satti haa, des fois a mara choix. Si ɗuuɗi, hibbay. Si heewi haa hibbay. Donc, haray min ko mi innata yimɓe ɓen, ko soutenugol mo maximum. Soutenance, hay si ko seeɗa o heɓi. Ɗa anndi nafay mo, nafa équipe makko on, nafa ɓiɗɗo makko on. Si o yi'i jooni yimɓe ɓen no darti fii makko, hara na wowlugol tun ka réseaux sociaux, parce que wowlugol ngol no moƴƴi. Mo kala aray wowla, ɓe heɓa vue, mais hara kanko mo jooɗodi e problème on. Donc, haray miɗo tori jama on fof yo partage vidéo on, partage on cagnotte on. Kala jogiiɗo numéro Halima, min mi jogaaki numéro makko, page makko kadi numéro makko alaa. Kala jogiiɗo numéro makko yo noddan, yo addana numéro makko. Min mi nodday mo. Maa ɗum kanko, ɓayden anndi Lagine kadi réseau welaa fii. Maa ɗum kanko, so yi'i o vidéo, maa ɗum on feƴƴinanii mo message on, yo contacta. Yo contacta. Ok? Haray soutenez mo maximum. Si mi innino yo contacta, na yo mi addu mo ɗo fii yewtugo. On débat ɗon alaa, ɓay déjà ko suumaye darini. Donc, ɗo on débat ɗon alaa. Ɗo anndi menen yette balde ɓen. Miɗen mari doole en, mais suumaye on no foori ɓuri men. Voilà. Donc, haray ko soutenugol mo. On nani? Ko soutenugol mo maximum, maximum. Elle a besoin de soutien. Elle a besoin d'être soutenue. Moralement, financièrement. Elle a besoin de soutien. Bien sûr, o toraaki. O araali kadi o wowliri situation makko on fii toragol goɗɗo. Non. Mais miɗo anndi situation makko memi kala neeniraawo. Min ko mi neeniraawo. Memi lan, ça me touche. Ça me touche. Miɗo anndi onon kadi neeniraaɓe, baabiraaɓe ɓen, kelɗuɓe ɓen, worɓe ɓen. Miɗo anndi touche on. Parce que no woodi worɓe nodduɓe lan inni, vraiment ɗum ɗo metti ɓe few. Ɗum ɗo touche ɓe. Halima mérita ɗum ɗo few. O mérita ɗum ɗo few non. Mais malheureusement, woɓɓe goo no ton, c'est difficile. Donc, ɗum ɗo koko kaani. Koko kaani. Ko tawata hara o jiwo ɗo no subisude ɗum ɗo koko kaani. Piigo esiraaɓe mum, naa ko moƴƴi, koko muusi. Eseygo jattugo ɓiɗɗo mum on yeeso neene makko, junngo neene makko, ɗum ɗon no muusi kadi. Ten accepte ɗum ɗo. Ten jaɓu ɗum ɗon. Woto perdu carrière makko on. 6 ans, imo perdi carrière makko, imo jooɗori nin. Hay leydi Porto ɗo ko wonnoo ɗo 3 ans, o yahaali o joui nokku goo. Jiwun kon no jooɗori nin. Hay dernier concert ko ɓe wannoo kon Genève en 2023, c'était nul. Parce que ko annay ko goreeɓe gorko on tun, promoteur ɓe ɓen tun, jeune ɓe ɓen ton tun arno on soirée. Ɗum ko ko Binette arno ɗo. Halima nde jooɗi ka salle ɗon. Est-ce que c'est sa vie, ça? C'est sa vie? Wownooɗo ƴawde sur scène, yeeso des milliers de personnes, tawa hara ko concert o e nder salle de réunion, hara ko ɗon o jouata. Hara ko ɗon o jouata. O jooɗo, o sacrifie o. Non, no yurmi, franchement, c'est pas bien. C'est pas bien. Donc, haray mi créi cagnotte. Mi waɗi mo e hoore o vidéo ɗo. Kala waawɗo mo soutenude, e clique on cagnotte ɗon, contribua ɗon. Haray Yalla yoɓ mo ko ɓuri e moƴƴude. Yalla jaɓu ko woni hoorude kon, e ko woni juulude kon, e ko woni toraade mo kon. Haray Yalla jaɓan on tigi. Nani? Bere ko waawi wo waɗa ɗon, hay so ko 5 euros, 10 euros, 20 euros, haa ko ɓuri. Kala ko waawɗon, soutenez mo, hay so ko seeɗa ni o heɓi. Mo besoin ni soutenance. Yo contacta non, miɗo habbi contact makko on ka WhatsApp. Au 00 336 38 78 94 65. Ok? Mi waɗa ɗo numéro an on. Après mi accita on. Ɗuyta haala kan. Ɗo e suumayo mayde. Ok? Parce que hoorugol ɗo ara wowla kadi. Mi alaa e muɗum nani. 38 78 94 65. Voilà. Waɗi ɗo numéro an. Mo kala, gorko kala e miijito ɗo si ko miñan makko. Jin kono marno carrière tellement mo waawi yimude. Musique ji makko ɗin, c'est que c'est très doux, elle est très douce, cette femme. Franchement, ko ɓe utilise mo ko moƴƴa. Promoteur ɓe gono ton ko bonu ɓe. Onon ɓe artiste ɓe so wattanaali yila, onon ɓe juuɓe. So on wattanaali yila, ɓe profita e mooɗon, ɓe utilisa on, ɓe jiiɓa on, ɓe accita on kadi. Je suis sûre no woodi jiwɓe ton hay harceleteeɓe fii o sexualité. Jiwɓe gono ton, ɓe haɓɓitoo ɓe, c'est que ɓe wallitoto ɓe, mais ko si ɓe waalodike maɓɓe. Ɗum no woodi. So on wattanaali yiila, so on wattanaali yiila. Onon ɓe promoteur ɓe, so on wattanaali yiila, ñande goo on heɓay ɗo gros problème. Ɗum ɗo mi fenanta on. Juɓɓen kadi yo ɓe suɓu. Golle ɗen e dewga wota yaadu. Ton jaɓu jombindirde e promoteur jo. Woton jaɓu mélange go golle ɗen e dewga. Ton jaɓu few non. Buyno ɗo ko intérêt maɓɓe jokki. Buyno ɗo. Sino kun jiwun hari, alaa ko kun mara. Hari kun réussisi ka musique makko. Hay si mo tampuno ɗo, alaa no yi'aade makko. Mais hannde ko tampi kon no yi'aade makko. Sabu Allah imo accepti gorko e jombu mo, o jiidano on gorko ɗon. Ko e taw hara, ko ya jombe, heɓa ɓiɗɗo, lutta e wonugo malheureuse. Hein? Sikka jokkugo golle mun ɗen. Franchement, c'est pas cool. C'est pas cool. 6 ans, o no sépara e promoteur ɓe hedditiɓɓe. 6 ans, a yi'ataa mo ɗo e soirée hay e gooto. Hara mo jooɗi mo ndaarde ɓeya fof. Arnooɓe ɓen tawi mo ɗon fop. On faami? Arnooɓe tawi mo ɓen ɗon fop, hannde ɓen ɗon ɓe dépassii mo. Kanko o woni ɓaawo. Et pourtant, imo adinoo ɗo buy. Imo adinoo ɗo buy. Hannde gorko on woɗɗintinii mo e fanɓe makko ɓen fop. O woɗɗintinii mo e ɓeya promoteur ɓe fop. O ƴettii mo, o isolii mo, o marii mo ton fii makko kanko tun. Est-ce que koko moƴƴi? Jooni kadi ka justice, kanko e mawɓe makko ɓen. Est-ce que ɗum ɗo koko moƴƴi, jamaa? Est-ce que ɗum ɗo koko moƴƴi? Naa ko moƴƴi. Il y a des choses qu'on ne fait pas. Il y a des choses qu'on ne fait pas du tout. Wallahi. Donc, haray miɗo landi jamaa on fow, sabu ndu lewru suumayeeru soutenez mo. Fii procès on, noddee mo kadi si ɗo mari numéro makko, proche ɓe makko ɓen, annduɓe mo ɓen, ɓe o yewtidata ɓen, soutenez jiwun kun. Ɓanniton mo, soutenon mo. Côté procès on, connaissance ji onon woni ɓe ɓen la Guinée, anndaaɓe ɓen, soutenez jiwun kun. O wonda e ɓiɗɗo makko, o fuɗɗito carrière makko. C'est simple que ça. Men landaaki grande chose. Hay so wontida e moodi makko, mais ko men faalaa ko yo fuɗɗito carrière makko. Hara o sendaaka kanko e ɓiɗɗo makko. Donc, on demande la justice de ne pas séparer Halima Ba et son bébé. Parce que 6 ans, elle est isolée du monde de la musique. 3 ans, elle est en Suisse ici. C'est pas travail, c'est rien de tout. On l'a isolée du monde. Elle est seule, alors qu'avant, elle réussissait bien dans cette carrière. Donc, il faut la laisser une chance. Quand on tombe, on se relève et on avance. Soutenez-la. C'est une fille très calme qui n'a pas de problème. Elle est très calme, très sage et très intelligente. Elle mérite d'être soutenue. Elle mérite d'être soutenue. On faami? Gooto helataa dewgal. Mais si gorko on waɗi haa dewgal makko ngal heli, haray ko kanko bonni. Ko rewi ɗoo kon e Halima, no waawi rewde e hoore rewɓe ɓen fop. E hoore artiste ɓe rewɓe ɓen fop. No waawi rewde e makko. Onon ɓe artiste ɓe jooɗi ɓe la Guinée fop. On fop mooɗon. Zé Leluma, Aïcha Kindia, Binet Diallo, Mariama Kankalabe. E onon ɓe hombo Kajjatu Leluma. E hedditiiɓe ɓen fop. Winde ka commentaire si lan yejjiti goɗɗo. Soutenez Halima Labe. Vous devez vous donner les mains, s'entraider. C'est le plus important. Hiɗo waawi haɓude hakkunde mooɗon. Mais si goɗɗo e mon heɓi problème, fop no doit dartaade soutena mo. Fop no doit dartaade soutena mo. No darori ɗon non soutenugol Mariama Kankalabe, daree ni souteniron kadi e Halima. Parce que hiɗen anndi dewle ɗen, c'est pas facile. Quand un homme te isole, il te isole du monde. Et puis o waddindirte kadi e fop. Non, si goɗɗum ngoo no feƴƴino hakkunde mon, accee ko feƴƴi kon ɓaawo. Noddee mo, yahon soutenon mo. Tout simplement, elle a besoin de vous. Ko ɗoo mi anndata solidarité no e hakkunde rewɓe ɓen. Yurmeendi no e hakkunde rewɓe ɓen. Si suka ɗi piiji ɗoo waɗi, rewɓe ɓen dartike soutenir debbo on. Wallahi, rewɓe buy sonjotaako. Ko ɗum duwaɗe waɗde. Enen kadi rewɓe ɓen ko manque de solidarité woni hakkunde ɓen. Ko ɗum waɗi rewɓe buy no sonji. Mi anndaa si en suusataa reedu kaa ko honɗum. Men yiɗindira, en yiɗi ka ɗimmooje men sonjoto. Sinon wona si debbo ɗimmooje men heɓi problème, en duwa dartaade, jonnindiren juuɗe. Soutenez on tigi. Kala ko woni hakkunde men, wallinen ɗum ɗon to. Jonnindiren juuɗe. Wonen neene gooto, baaba gooto. Hollen solidarité ɗon. Sikkude worɓe ɓen ɓe abusay rewɓe ɓen. Si ɓe yii jooni rewɓe no jonnindiri juuɗe. Ɗon sikkude ɓe abusay rewɓe ɓen. Ɓe anndi debbo maɓɓe on si heɓi jontana problème. Ɓe rewɓe hedditiiɓe fof dartoto soutena mo. Est-ce que ɗon faamde ɗum? Aw ko ɗum ɗon duwaɗen faamde. Itten ndi nawleendi, haine, méchanceté ko woni hakkunde men. Jonnindiren juuɗe. Ok? Hannde Halima mo besoin e yimɓe ɓen, rewɓe e worɓe, imo besoin e fop. Elle a besoin de nous. Donc voilà. Haray, c'est très important. Soutenance totale à Halima. Mi alaa ɗo fii senndugol ɓe. Mi alaa ɗo innugol mi ukkitoto. Mais ɓe ari ka réseaux sociaux. Na enen waawata moƴƴinde. Ko gorko on duwano. Si woni ha problème ji mon ɗi hewti ka réseaux sociaux ɗo, men wowle. Menen men alaa ɗo e moƴƴintingol dewle en. Na golle amen non. On faami? Parce que so néglige dewle mon ɗen haa lancike ɓaawo ton, tiiɗi haa hewti ka réseaux sociaux ɗo, haray ko marɗo goonga on men jonnitata. Marɗo tort on, min jonnita mo tort makko. Ko ɗum woni to. Parce que si ɗon faalno e moƴƴu ɓuri men menen, on etotono piiji ɗin fof fii e moƴƴu ɓaawo ton hara hewtaali ka réseaux sociaux. Mais kala dewgal couple sonkuɓe haa problème maɓɓe on hewti ka réseaux sociaux ɗo, haray hannde kadi hakkunde maɓɓe lanni, parce que haray ko wirtere waɗi. Haray dewgal maɓɓe ngal lanni. Dewgal ngal haray lanni, mariage forcé alaa ka amen. Jooɗo forcé alaa ka amen. Ittu dépense forcé alaa ka amen. Haray ɗum ɗon alaa ka amen few. Parce que si tiiɗaano, hewtataano ɗo. Si ɗon faalno e moƴƴu, hewtataano ɗo. Mais si hewti ɗo, c'est que problème ji ɗin ɗuuɗi ɓaawo to. Ça veut dire ɗuuɗi haa hebbi, hono hibbi. Problème ji ɗin ɗuuɗi. Si o wanga heewi, haa hibbi. Si hibbi non, aray ka réseaux sociaux ɗo. C'est simple que ça. Ay mawɓe mon ɓen no ɗon. Mais si woni jooni haa jooni ko esiraaɓe wona piyeede, on anndi haray heewi haa hibbi. Si hawri hara problème ji ɗin ɗuuɗi haa tawata jooni ko neene jiwo on bantete. Ko haa ɗon few. No ɗe dewle ɗo yehi nokku goo. Jooni na roɓɓe wona piyeede ka cuuɗi maɓɓe. Jooni ko neene jiwo on tigiri. Ko fiya non piyata baaba jiwo on? Maa ɗum baaba gorko on. Ka worɓe ɓen piyetaake. Si wonaa ɓeyngu maɓɓe, jooni ko neene maɓɓe piyete. Awa. Mi anndaa ko on to fokkutoɗen. Ɓay jooni ko neene jiwo on wona piyeede. Jooni ko neene jiwo on wona focceede. Jooni ko neene jiwo on, wonaa jiwo on de, ko neene jiwo on. Jooni ko neene jiwo on. No anndi hewti nokku goo, tawata hara ko neene jiwo on piyete. Goɗɗo no piya esiraaɓe mum. An a sonkida e ɓeyngu ma, a sonkida e famille makko on, haa piya neene makko. An ɗa waawi innude ɓiɗɗo ma on, "E mi piino pati ma." Ko conseil honɗo marɗa ko jonna ɓiɗɗo ma on? An ñande ko ɓiɗɗo ma on son janɗi, surtout gorko. A waawi mo fewtude inna, "E min e pati ma, min sonkirno nin ñande go fii maɗa, haa mi banti pati ma." O inna, "Baaba, honɗum?" "Ii, mi bantino pati ma." "Baaba, on bantike pati an?" "Ii, mi bantike pati ma." "Mais pati an na esiraaɓe mon?" "Ii, ko ɗum tigiri, mais mi bantike ɓe." Jooni non on ɓiɗɗo ma ɗon, ko exemple on ɗum duwa ƴettude hoore ma. Kan kadi mo duwa bantaade esiraaɓe makko ka. Jooni kanko kadi mo duwa après yahugo banto esiraaɓe makko ne. Si quand ça va pas, ñande woni o heɓidi e ɓeyngu makko problème o, ko yo yahu o banto esiraaɓe makko ka. Amin mi hulii ɗe dewle ɗo nani. Si hawri hara ko ɗum ɗo woni dewgal sunna e farila. E dewgal ɗo mi faalaaka few.